Hola, bienvenidos al canal. Yo soy vanesaesyo. Hoy voy a contar a ustedes cómo Arreglarte, Bueno, tener actividad de suscriptores, especialmente si tú te gustas este tipo de videos aquí en YouTube. Pongo nuevos videos, estoy activa. Vamos a irnos con número 1, eso sería identificar la ocasión. Vas a tener un día casual. Necesitas irte a unas tareas. Vas a salir. Necesitas estar cómodo. Vestirte formal. Si es un evento como ir a la iglesia, ver miembros de familia o algo de entrevista de trabajo, ropa deportiva, si vas a hacer ejercicios, insegura, te sientes cómodo, vas a ir a salir de fiesta. Bueno saber la ocasión. Número 2 sería insegura, tu atiendo se va bien. Eso sea, la pieza de arriba se va con la pieza de abajo. Vas a tener una blusa con bien muchos rayas que se va a irse con unos pantalones. Pinto de animal, eso no se va bien. Por seguro, insegura, te fijas en el espejo, no tienes cosas por todos lados. Vas a usar una blusa de manga larga, blusa normal, tener pinto a la blusa. Vas a usar unas piezas de abajo como pantalones, shorts, una falda. Vas a usar un vestido. Cuando usas un vestido bien simple, ya estás listo. Insegura, usas un espejo para ver los pies se van bien. Ahora se viene la parte de zapatitos. Es decir, vas a tener un día casual. Usa tenis cómodos. Puedes poner sandalias si vas a irte como a la playa. Usa un vestido. Poner un bikini donde se ve bien con todos los piezas. Puedes usar unos tacones si vas a una fiesta. Puedes poner combinación de diferentes colores, como color rosita con blanco, rojo, negro. Cambiar cositas por allá. Ponerte accesorios. Deberías sentirte cómodo a tu forma de ser. Eso sea, gustas aretes, usa collares, pulseras, anillos. Número 3 sería, puedes tomarte una ducha bastante limpio, bien bueno antes de empezar tu día. Tener tu cuerpo limpio, vas a arreglarte, sentirte
a gusto. Se va muy bien de tomar una ducha a la mañana, hasta puedes tomarte una ducha a la tarde, eso sea 2 veces al día, para quitar ese sudor, mugre, tierra, aceite del cuerpo a fin del día. Tengo un video de mi higiene, cositas yo uso para tomarme una ducha. Si tú estás interesado en eso, voy a dejarlo a la descripción. Puedes lavar tu pelo como 2 veces a la semana con champú, condicionador. Eso sea para tener los aceites naturales de cabello. Segura no estás poniendo mucho químicos a tu pelo. Está sano. Vas a ponerte un perfume lindo. Vas a notar cuando tú te arreglas, sería tu apariencia. Dirías sentirte a gusto de tu apariencia. Esta es mi forma de ser. No dirás fijarte lo que otras personas se van a decir sobre ti. Bueno de suscribirte a mi canal si tú te gustas este tipo de videos aquí en YouTube. Yo soy Vanessa. Cuando te tomas una ducha, puedes usar gel de ducha bien bueno de usar para quitar los toxinas del cuerpo, dejar una limpieza bien buena. Después de tomarte una ducha, ponerte loción a tu cuerpo. Cuando estás a la ducha, bien importante de afeitar tus piernas, afeitar los brazos, afeitar esta área abajo de los brazos, dejarte sin pelitos. Voy a contar a ustedes, yo he visto una chica una vez donde se tenía pelitos a sus manos. Me pareció raro. Es bueno afeitar tus brazos si ustedes están curiosos de eso. Cuando te tomas una ducha, una cosita buenísimo de hacer sería ponerte un reloj para saber cuánto tiempo tú te duras para tomarte una ducha. Yo antes me tomaba una ducha para 30 minutos. Ahora me tomo una ducha 10 a 15 minutos. Buenísimo de hacer. Me hago mi rutina de afeitar mi cuerpo. Me limpio mi cuerpo hasta me pongo champú a mi cabello. Me siento satisfecho de hacer eso. Número 4 sería ponerte maquillaje. Estás acostumbrado de ponerte maquillaje. Maquillaje es algo nuevo para ti. Yo no sé cómo me voy a sentir de ponerme maquillaje. Y yo estoy bien arreglada. Mejor las personas en público me van a decir algo. No digas sentir eso. Eso es algo bien natural. Tú haces estas cosas para tú mismo. Eso sea de arreglarte, ser presentable,
sentirte a gusto. Puedes hacer el maquillaje de la cara, ponerte primador, fundación, contorno, resaltador, lápiz de las cejas, sombra de ojos, línea de ojos, máscara, contorno a tu nariz, un labial lindo. Te vas a sentir a gusto. Voy a contar a ustedes otra vez. Cuando haces tu maquillaje, bien importante, pones un reloj para saber cuánto tiempo tú te duras. Hay personas que duran 1 hora de hacer su maquillaje, 45 minutos, 30 minutos, 15 minutos. Literalmente bien bueno para hacer tu maquillaje rápido, especialmente si estás a la ducha para 30 minutos, puedes estar a la ducha para 20 minutos, 10 minutos, especialmente si es el fin de día, puedes estar a la ducha para 10 minutos. No vas a quitar el mugre, sudor del cuerpo. Bueno tener una ducha a la mañana y al fin del día, pues eso sería cositas para saber cómo arreglarte. Vas a notar, dirías sentirte a gusto, no dirías en fijar que otras cosas te van a decir, ay, esta chica está bien arreglada. Te vas a sentir, ay, todos me están mirando. O esta se tiene bien muchos accesorios puestos. Estás como llamando la atención. Vas a notar eso cuando vas al público. Sentirte a gusto. Gente sí puede tener opiniones, criticarte, decir cosas malas de ti. Ten mucho cuidado de eso. No en fijar de otras personas. Yo soy Vanessa Silva. Fue un gusto traer a ustedes este video. Puedes suscribirte. Adiós.